Yarabot nga aton vice han Dagami, hi Anthony Tony D, ug an iya mga kasagabay nganhi an yarabot gihapon nga Sangguniang Bayan member, adi hi Ma'am Dayday. Ano pa ba? Pag nganhi ni. Adi pa kay ba? Adi hi Mano Roland Bodoy, ako nga salamat, inabot kamo nganhi, inabot kamo nganhi. Waray an aton pag-abot gihapon an aton mayor nganhi kay may-ada gihapon niya ginbiyahe. Pero niron niya kuno ba in nakaabot gihapon nganhi. Ngan sugad man ipapasalamatan ko gihapon an mga barangay tanod nga anhi, an mga lupon, utility, BSPO, BMS, BHW, ngan BRAW. Ngan sugad man gihapon an aton mga senior citizen, an aton mga PWD, may-ada niyo mga guti nga aton mga kuan nga iyo adin mga food pack nga ginrepack nira, Konsehal Raul Urukay, ug an aton secretary nga kulop hi kuan nga Agripark, Darwin, dako gud nga salamat ha iyo, Glyza. Salamat ha iyo gihapon pag-repack. Ngan gipapasalamatan ko gihapon ha iyo ngatanan nga mga nagtambong hini nga aton assembly yana. Dako duro nga salamat. Susugaron ko la, kakadi ko kan aton secretary, treasurer. An Honorable Rolando Budoy, ug an iya maybahay, Ma'am Floradima Dayday Budoy. Maupay nga aga. Salamat ha iyo pagtambong ha ini nga amon, kuan, assembly. So, yana, inin tatagan ko an panahon naton gwapo, buotan, aktibo nga aton tatay han aton barangay, Honorable Eremias Tulfo Calion. Pakpak. Sige la, kay maupay na la ini kon mauran. Maupay nga aga ha aton ngatanan. Labi na an aton yana bisita. An aton bisita amo ini an Team DU. Una, nagpapasalamat ako nga inabot ini hira nganhi, tungod han akon baga invitation, invite ko ha ira, inabot gihapon hira nganhi. Ngan sugad man gihapon an taga-DILG in adi nag-chat ha akon nga diri daw kuno hira makakaabot kay may daw nira importante nga ira kinakadto nga ira komperensya yana. Kakulop na didto hira han akon ha balay, akon patod. Ini nag-imbitar ha iyo ngatanan, an bug-os nga council, an barangay Caislagan, ha iyo mga kagawad ug ngatanan, an mga mulupyo nga nag-attender dinhi. Salamat han iyo pag-imbitar han barangay official, sugad man han mga katawhan nga nag-attender dinhi. Maupay nga aga ha aton ngatanan. Maupay man. Yana, naaro la ini kami dispensa, hi Vice diri la ini magyayakan, kay bagan excuse hiya anay yana. Diri ako magyayakan han amon parte, han amon baga, han kanan Team DU, may-ada kami spokesperson, hi Konsehal Dennis. So, inin akon yana pagpasalamat la han iyo pag-imbitar ha amon, an iyo mga siring pa, kun ano man an iyo mga hangyo, diri pa man ako ito makakasiring nga oo, kay waray pa man ako posisyon. Pero diri liwat ako magyayakan hikami nga oo dayon, kay depende iton hit siring pa ha panahon ngan hiton nga mga hingyap niyo, kun madadagmit, mapupuyde, or may-ada mga hangyo nga diri liwat puyde. So, maabot it panahon hiton. So, niyan, an amon spokesperson hi Konsehal Dennis, amo it magyayakan han amon baga mga plano, an mga hingyap nga gusto han Team DU nga makahatag, makabulig ha iyo. Ug sugad man hi Mayor Leo, ginaaro ko hin dispensa ha iyo, maatrasan hiya kay duro gud hin kaimportante. Gusto la ito niya, hiya gud mismo an nagsiring nga atenderan gud nganhi. Kinahanglan ko man hin akon bug-os nga team kay importante, labi na gud espesyal kami pag-imbitara niyo. So, hi Mayor, magayakan gihap niyan dinhi, basta maayos la an iya, baga sin padurong ka importante yana nga gin-aariglar kan iya imbitasyon, mga baga sin pa, diri la ordinaryo. Dako gihap ito mabubulig ha aton dinhi ha bungto han Dagami, ito nga iya yana ginaatubang nga pakig-istorya. So, uya ko, diretso ko na la, magpapakilala la ako ha iyo. Ako hi Dayday Bud-oy, an diri nakilala, yana, nakiarabot, number 6 po ako. An iyo midwife nga magpapadayon pagserbisyo ha iyo. So, hinaot unta, magburublig kita. Labi na an Team DIO, buligi kami niyo. So, diri pa man ako magyayakan han usa nga word, an sinisiring nga alams na. An amon kasi mga tigsiring, malanat hira kay may-ada la gin-una. So, hiya po, diri ako magsinaad ha iyo hin mga kun ano, basta an akon mabubulig, tatalinguhaon ko kun kaya ko, basta makakabulig ako ha iyo. Hiton, diri la yana nga tiarabot, maaram man kamo bisan talaga pinakabulig ako. Labi na anak-aranakan didto. Di ba, may-ada akon birthing clinic, hin-o nag-anak? Padayon iton nga libre an akon birthing clinic. So, diri la an pagpaanak, makakabulig ako ha iyo. Sugad man an akon mga kaupod. Hira Konsehal, ano, hi Vice Mayor Leo, hi, then, ano, Konsehal Emmy, ako, Konsehal Jeffrey Cabilog, Konsehal Edwin Adriano, Nelson, Eliseo, hi Tuling Del Pilar, Edwin, kuan la. Tapos hi Mama Rosie, Dennis Florencio. So, kami, walo man kami, plano namon ito nga makabulig ha iyo. So, niyan makakabati kamo hit baga sin pa mga ig-iexplicar ni Konsehal Dennis, sugad man ni Mayor, kan iyo baga. Kanina may-ada ak nabatian han parte karsada. Hi Mayor ito mabaton ha iyo, kay baga hinggadayan na gad iton. So, ayaw kamo pabaraka, an Team DIO, usa kamo nga pinaura an barangay Canislagan. So, buligi kami. Maaram na kami pagkuan. May-ada na kami yana ginhunahuna. Bisan hi ako, nakita ko kay maaram na kamo, diri ako tigkanhi. Kanina natikang kami, sabi ko, nakaduha pa la ako, diri kanhi dinhi. Ngaran ako, 35 anyos ako nga nagserbisyo ha bungto Dagami as a midwife. Pero, nalibot ko la gad, pero di ak nakakadumdom, kay usahay naiha na. So, nakaduha ba, nakatulo, yana. Kay dako na gin-improvehan hit iyo barangay. Tikang hadto, kay baka pa ak masulod pagtrabaho yana, pira na tak edad, di na ak maiha mag-senior citizen. So, waray pa man dinhi an amon mga kaupod, magyayakan adto hira niyan. So, salamat han iyo pag-atender, salamat liwat han iyo pag-imbita ha amon. Kaya tumambong. Yana, tatagan ko hin panahon an aton usa nga konsehal, Honorable Cesario, para han iya committee. Cesario Estrella. Pakpak. Maupay nga aga ha aton ngatanan. Maupay man. An aton, at least, an aton bisita hi, an aton tiarabot nga Vice Mayor Anthony D. Ug an iya mga kasagabay. Sugad man kan Roland Budoy, konsehal. Kami mga tiarabot. Konsehal, mga tiarabot. Maupay an mga palaro nira, ira baga gini-apply para kita kabuligan hit aton barangay. It barangay. Ito na ako na diyan an mga topic liwat. Ito na ako committee. Committee on Agriculture. Ito, ato nga, baga, pati naman baga pananam naman kay magsisirak na. Yana, kay baga, di pa niya baga na baga di tao, kay yana, bayo kay kuan yana, panggarab na, panggarab, harvest. Amo na, baga diri, baga na, baga tao yana dinhi. Kuan na, amo yana niyo, baga. Kami, nag-imbita kami na ng mga PWD, mga citizen, kaya mga gutiay na mag-release. Ano yun? Rolio Anatalio. Pablo Cardosi. Pablo Cardosi. Pablo.